Lögmenn tveggja manna sem munu mál gegn íslenska ríkinu fyrir mannréttindadómstól Evrópu í dag íhuga nú hvort farið verði fram á endurupptöku og bætur. Annar þeirra segir íslenska dómskerfið hafa farið hraklega út úr dómum dómstólsins undanfarið. Naumur meirihluti Evrópuþingsins samþykkti tilnefningu Ursulu von der Leyen í embætti forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins. Hún fyrsta konan sem gegnir embættinu. Að nota móbergið í Helgafelli sem gestabók út í hött, segir landvörður. Hátti 100 nöfn og tákn voru hreinsuð úr berginu í dag með vírburstum. Við rætur Langjökuls er verið að undirbúa leiðangur NASA til Mars á næsta ári. Erfið skilyrði og einstakur jarðvegur gera Ísland ákjósanlegan stað. Hildur Guðnadóttir var í dag tilnefnd til Emmy-verðlauna fyrir bestu tónlist í sjónvarpsmynd eða stuttri þáttaröð fyrir tónlist sína í Tjernobyl-þáttunum. Komið sæl. Mannréttindadómstóll Evrópu dæmdi íslenska ríki brotlegt í dag í tveimur dómum þar sem sakborninga nutu ekki réttláttrar málsmeðferðar. Mennirnir tveir geta nú farið fram á endur upptöku og bætur. Bæði Styrmi Þór Bragason fyrirverandi forstjóri MP Banka og Júlíus Þór Sigurþórsson fyrirverandi framkvæmdastjóri hjá Húsasmiðjunni voru sýknaðir í héraðsdómi en sakfelldir í Hæstarétti sitthvoru málinu árin 2013 og 15. Styrmi hlaut eins árs fangelsi og Júlíus 9 mánaða skilorðsbundið fangelsi. Þeir skutu málum sínum til Mannréttindadómstólsins því þeir töldu í stuttu máli að þeir hefðu ekki notið réttlátrar málsmeðferðar því hún hafði ekki verið millilega laus og að ekki hafði verið teknar skýrslur að þeim fyrir Hæstarétti. Mannréttindadómstóllinn tók undir með þeim og dæmdi íslenska ríkið brotlegt. Það óhætt að segja að ég og umbjóðandi minn séu mjög ánægð með niðurstöðu Mannréttindadómstólsins, enda hún mjög afdráttarlaus og í raun og veru í samræmi við væntingar míns umbjóðanda. Bræði segir ekki sjálfgefið að fara fram á endurupptöku því þá þurfið að endurtaka ferlið aftur og ekki sé víst að menn séu reiðubúni til þess. En auðvitað það þannig að það sárt að hafa setið með refsidóm á bakinu í 3 ár, þannig að það mun koma til skoðunar og svo hins vegar hitta að óska eftir bótum. Júlíusu voru ekki dæmdar bætur fyrir málskostnað í dag en Bræði telur auðsótt að sækja þær bætur til ríkisins. Mál 6 annara sem dæmdir voru í sama máli hér, bíða dóms hjá Mannréttindadómstólnum. Ég ætla rétt að vona það að menn drægi nauðsynlega lærdóm af þessu. Það var náttúrulega þannig að landsréttur var gagngert settur á fót vegna þeirra vankanta sem voru okkar sakamálalöggjöf í réttarfari í sakamálum til þess að koma í veg fyrir þessi stað að kemja upp. Þetta mál komið upp áður en landsréttur tók til starfa. Ragnar H. Hall er lögmaður Styrmis Þórs og segir dóm Mannréttindadómstólsins í fullu samræmi við fyrri dóm í Vegasmálinu svokallaða. Það var svo endurupptekið hér og sá sem hafði verið sakfelldur þar, áður var sýknaður. Nú kemur til greina að biðja endurupptöku á þessu máli míns skjólstæðings. En það, við erum ekki komnir svo langt. Hann er ellendis og við eigum bara eftir að fara yfir það hvernig við bregðumst við þessum dómi. Munu líka fara fram á bætur? Það er líklegt að það veri gert, en hann ræður ferðinni en ekki ég. En mér finnst íslenska dómskerfið vera að fara heldur raklega út úr þeim málum sem að Mannréttindadómstóllinn hefur verið að kveða upp dóma í undanfarið. Þrír Íslendingar eru í gæsluvarðhaldi grunaður að hafa reynt að smygla metamfetamíni til landsins. Þetta kom fram í kvöldfréttum stöðvar 2. Mennirnir voru handteknir á Keflavíkurflugvelli þegar þeir komu frá Kanada í lok júní. Fíkniefnin sem munu vera 2 kíló af hreinu kristölluðu metamfetamíni fundust í styttum í farangri. Ursula von der Leyen var í dag fyrsta konan sem kjörin forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins. Evrópuþingið greiddi atkvæði tilnefningu hennar í embættið síðdegis í dag. Rétt rúmlega 51% þingmanna greiddi henni atkvæði sitt. Von der Leyen tekur við þessu valdamikla embætti af Jean-Claude Juncker sem hefur gegnt því síðustu ár. Hún ávarpaði Evrópuþingið í morgun og boðaði hertaraðgerðir gegn loftslagsbreytingum og hét því að rétta hlut kvenna innan sambandsins. Since 1958, there have been 183 commissioners. Only 35 were women. That is less than 20%. We represent half of our population. We want
our fair share. Von der Leyen hefur verið ráðherra í ríkisstjórn Angelu Merkel í Þýskalandi frá 2003. En í gær tilkynnti hún að hún sagði af sér hvort sem hún næði kjöri í dag eða ekki. Leiðtogum Evrópusambandsríkja gekk erfiðlega að komast að samkomulagi það hver ætti að verða arftaki Junkers. Eftir maraþonfundi í Brussel var tilnefning von der Leyen niðurstaðan. Þingmenn á Evrópuþinginu tóku misvel í það, líkt og ummæli hennar fyrirhugaða útgöngu Breta úr Evrópusambandinu á þinginu í morgun. I stand ready for further extension of the withdrawal date should more time be required for a good reason. Ólöf, við heyrðum þannig að þingmenn Brexit-flokksins baula á von der Leyen og það var afar naumur meirihluti sem greiddi henni atkvæði. Já, koma þessi viðbrögð á óvart? Nei, það ekki hægt að segja það. Það var strax talsverð kergja á meðal þingmanna þegar hún var tilnefnd og bandalög flokka á þinginu höfðu tilnefnd sína eigin kandidata og vildu að leiðtogarnir veldu á milli þeirra. En svo var það ekki. Og það voru sumir þingmenn sem litu á þetta sem ólýðræðislega tilburði. Þannig að hún varð strax umdeild og það sést á niðurstöðunum í dag. Það 751 þingmaður á Evrópuþinginu og von der Leyen þurfti stuðning 374. Hún náði því og aðeins 9 til viðbótar. Fjóri voru fjarverandi þannig að 327 þingmenn kusu gegn henni. En þetta hlýtur að hafa áhrif á störf hennar ekki satt? Að einhverju leiti má kannski líta á það sem birtingamynd innanbúðar átaka, valdabáttu þingsins og leiðtogaráðsins, en það eru þetta ekki hægt að líta framhjá sem nauma meiri hluta, rétt tæp 51%, en það aftur að koma betri ljós og von der Leyen þaulreynd stjórnmálakona, þannig að það kannski engin ástæða til að dæma hana strax. En eins og flestir vita þá hefur forseti framkvæmdastjórnar töluvert mikil völd innan Evrópusambandsins og von der Leyen hefur þegar boðað breytingar ekki satt. Jú, hún gerði það frekar afdráttarlaust í morgun. Hún vill ganga lengra í aðgerðum til að sporna gegn loftslagsáhrifum og vill að Evrópusambandi verði leiðandi á því sviði. Svo hún harðákveðin í því að auka hlut kvenna innan sambandsins og Hún sagði það raun að hún myndi bara ekkit vera feimin við það, hreinlega byrja aðeldaríki að endurskoða tilnefningar í ráðið ef henni litist ekki á kynjahlutföllin. Svo hefur hún áður sagt að hún vilja að Evrópa verði eitt sambandsríki og það endurspeglaðist kannski aðeins í hennar fyrstu viðbrögum. The trust you placed in me is confidence you placed in Europe. Your confidence in a united and a strong Europe from east to west. From south to north. Your confidence in a Europe that is ready to fight for the future rather than fighting against each other. Gagnaver nota 5% af allri raforku á Íslandi, það jafngildir allri rafmagnsnotkun heimila landsins. Ráðherra segir að gagnaver séu ný stoð í orkusölu og hljóti að vera af því góða. Umsvið gagnavera á Íslandi hafa aukist á síðustu árum. Innan samtaka gagnavera eru 8 fyrirtæki. Advania Data Centers rekur 2 gagnaver, eitt á Fitjum í Reykjanesbæ og eitt í Hafnarfirði. Borealis Data Centers rekur 2 gagnaver, eitt á Blönduósi og eitt á Fitjum. Vern Global rekur gagnaver á Ásbrú í Keflavík. Þá reka Sýn, Opinkerfi, Origo, Sensa og Símin hýsingasali í Reykjavík. Samanlagt nota þessi gagnaver 120 til 130 megavött af afli sem eru það bil 5% af orkuframleiðslu Íslands og jafnast á við orkunotkun allra heimila landsins. Að auki stefni reikningstofa bankana því að reisa gagnaver á Korputorki þar sem gögn opinna kerfa og fjarskipta verða einnig hýst. Samkvæmt fréttum verður það 20 til 30 megavött að stærð. Hvað leggja gagnaver til samfélagsins? Það eru auðvitað þessi útflutningsverðmæti einfaldlega. Útflutningstekjur af gagnaverum hafa tvöfaldast á síðustu 4 árum og við sjáum fram á, okkar spár gerar á fyrir að þessi vöxtur muni halda áfram. Útflutningstekjur af gagnaverum umframgjöld fyrir raforkunótkun námi tæplega 8,5 miljörðum árið 2017. Þetta eru nokkur hundru störf sem að fylgja þessu, sérst bæði beinstörf og svo afleitstörf. Í nýlegri skýrslu frá Landsneti kemur fram að líkur séu á rafaflsskorti innan 3 ára, meðal annars vegna aukinnar notkunar gagnavera. Vissara að fara hægt í sakirnar í þessum iðnaði?
Við auðvitað erum almennt áfram atvinnuuppbyggingu og gagnaversiðnaður má segja, ný tegund af atvinnuuppbyggingu og við höfum tekið þátt í því. Þetta svona ný stoð í orkusölu og ég held að það hljóta að vera af hinu góða. Þetta auðvitað bara hluti líka af hérna, fjórið innbyltingu þar sem við munum þurfa meiri og meiri orku til þess að geyma gögn. Sú uppbygging bara hluti af almenna atvinnuuppbyggingu. Þetta bara ný stoð sem mun taka meiri orku allstaðar. Yfir 100 hafa látist og meir en 1 milljón þurft að flýja heimili sín undan flóðum og aurskriðum í nokkrum Asíuríkjum. Minnst 2 eru látnir og 40 saknað eftir að hús hrundi í borginni Mumbai á Indlandi í dag. Gríðarleg úrkoma ógnar öryggi 6 milljón manna í Pakistan, Nepal, Indlandi og Bangladesh. Monsún tímabili stendur nú sem hæst. Það varir iðulega frá júní og fram í september með tilheyrandi flóðum og aurskriðum sem skilja eftir sig mikla eyðileggingu ár hvert. Einna verst ástandið í Nepal þar sem hátt í 70 eru látin og minnst 30 til viðbótar enn saknað. Í morgun hrundi 4 hæða hús í Mumbai á Indlandi. Þeim minnst að 40 manns voru inni í húsinu. Björgunastarf gekk erfilega þar sem húsið stóð við þrönga götu í borginni. Á 300 aurskriður hafa fallið á flóttamannabúði Rohingya sem flúðu undan ofsóknum hersins í Myanmar til Bangladesh. Sjálfboðaliðar vinna nú að því að koma vistum til fólksins. Zodile terfalo shomoshya zorgole mishti zorgole yar baade hainda tudase fani shosher raita gunjanno hari phonshonle boita hore jodi rase terfalo tu fani shoshe to horombita dugminno khosto gori taki yar baade rase hainda hainda lame gai hainda lamil dase khosto tasi to bajgasu zorurat endilariya Hjálparsamtök óttast útbreiðslu sjúkdóma og talsmaður Alþjóðasambands Rauðakrossins í Asíu segir að ástandið versni með degi hverjum. Erfitt sé að ná til allra sem þurfi aðstoð. Sum svæði séu umlukin vatni og því ekki greið leið fyrir hjálparstarfsmenn. Fylking sjálfboðalið og landvarða hélt á Helgafell í dag með vírbursta til að afmá nöfn og tákn sem krotuð höfðu verið í móbergið. Til að hindra frekara krass þarf að stika leiðina upp að mati landvarðar. Við ætlum ekki að láta þetta líta þannig út að það sé hægt að lesa lengur. Nei. Það náttúrulega markmið, sko. Já, þetta mjög djótt. Það spurning hvort að við náum að fjalla þessa stafi með þessum busta hérna. En það margt annars sem við getum fjallað. Krass í Móberg Helgafells ofan Hafnarfjörðar ekki nýtt vandamál. Eftir að tippamyndir og fangamerki vöktu athygli í júní, kærði umhverfisstofnun náttúruspjöllin til lögreglu. 20 sjálfboðaliðar frá veraldarvinum í fylgd landvarða afmáðu 100 tákn á fjallinu í dag, bæði gömul og ný. Þetta náttúrulega bara eins og einhvers konar framlegging á gestabókinu sem hérna upp á Helgafelli. Það nægir alveg að fólk riti nafni sitt í gestabókinu. Það alveg algjörlega út í hött að fólk sé að krota þetta nafni sitt. Hérna búið að rista upp nokkur tákn en það gæti tekið veður og vinda nokkra mánuði að afmáða þetta alveg. En sumt bara mjög djúft, haldið þið náðu að hreinsa þetta allt saman? Sko, það eru á þremur stöðum. För sem eru unni með einhverjum verkværin hreinlega. Og við verðum bara að taka þetta aðeins núna til að byrja með. Næsta ár. Og svo var það farið. Þetta er bara mikið sem er í gangi hér, sko. Það er bara mikið. Og þetta var svona eitthvað sem sprakk bara. Finnst þið tilefni til að girða af gönguleiðina eða eitthvað slíkt? Ein leið er einfaldlega bara að stíka þetta og við stíkur er hægt að koma upp einhvers konar ábendingum, skiltum. Þannig að það sé þá ekki að stingi stúfið í náttúruna og ekki að trufla upplifun. Ítalska hryðjuverkalögreglan lagði í gær hald á flugskeytu og fjölda annarra öflugra vopna í aðgerðum gegn hópum öfgamanna. Talið er að hópur sem var handtekinn í gær hafi tekið þátt í átökum í Úkraínu. Þrír voru handteknir í aðgerðum lögreglunar, 2 Ítalar og Svisslendingur og fundust vopnin við húsleit á nokkrum stöðum á Norður Ítalíu. Þar fannst einnig mikið af nýnasísku áróðursefni og minjagripum tengdum þriðja ríkinu. Einn hinna handteknu hefur starfað innan nýs afls. Stjórnmálaflokks á Ítalíu sem þekkt eru fyrir róttæka þjóðernisstefnu og andstöðu gegn samkynhneigðum og Evrópusambandinu. Lögregluaðgerðirnar voru hluti af rannsókn á hlut ítalskra öfgahópa í átökum í austurhluta Úkraínu en aðskilnaðarsinnar njóta þar stuðnings Rússlands. Ekki ljóst með hverju mennirnir börðust.
Beh, chiaramente bisogna vedere chi c'è dietro di loro e questo è un campo di investigazione che per noi è ancora tutto aperto. Noi possiamo dire che oggi quello che siamo riusciti a ricreare è un tentativo di compravendita tra una persona che deteneva armi da guerra ed altre persone che sicuramente faranno i prestanomi per conto di altri. Flugskeyti sem fannst á rætur að rekja til kataska hersins en framleitt í Frakklandi. Lögreglan segir flugskeytið í fullkomnu lagi og tilbúið til notkunar. Hrun hefur orðið í mýflugnastofninum í Mývatnssveit. Sáralítið er þar af flugum eða við árstíma, bæði bitmýi og rykmýi. Það getur tekið stofnun 2-3 ára ná sér. Skortur á blábakteríum í Mývatni, sem aðal fæða bitmýsins, líklega ástæða fyrir hruni þess. Einnig getur óvenjulegt veðurfar í vor hafa haft áhrif. Þeir sem vargurum bítur gleðjast eftir vill, en hrunið hefur keðjuverkandi áhrif á lífríkið í Mývatnssveit. Já, bitmýið undirstaða fyrir lífið í Laxá, urriðan, straumöndina, húsöndina í Laxá og þetta kemur strax niður á þeim. Yfirleitt minkar urriða veiðin í kjölfærið þegar svona er. Árni segir að þetta sé ekki algengt, en þó sennilega náttúruleg sveifla sem erfitt að sjá fyrir. Hrunið í rykmýi sé þó árbundin sveifla sem komi hér bil á 7 ára fresti og sé raunar seinna á ferðinni núna en búist var við. Bandaríski vísindamenn sem hafi sinnt rannsóknum við Mývatn í 10 ár hafi beðið frá síðasta hruni og fylgist nú með öllu ferlinu. Hrun mýflugustofnsins hefur margvísleg áhrif og til dæmis líklegt að afar fáir andarungar komist á legg í sumar. Þá telur Árni líklegt að þetta hafi áhrif á bleikjustofnun í Mývatni sem hefur verið í vexti síðustu ár. Það sé þó ekki víst að þetta sé klassískt hrun þar sem veðrið hafi verið að breytast. Þetta muni þó hafa áhrif. Já, það hefur það alltaf. Þetta náttúrulega endurnýjun í stofninum, hún gengur út á þetta, það sé nú æti fyrir ungviðið og þegar það bregst þá fækkar í flestum stofnum. Hvað geti þetta tekið langan tíma að jafna sig? Svona þessi hrun sem við höfum upplifað þau, það hefur tekið nokkur ár að jafna sig eftir þau. Vegna þess að þegar að mýið hverfur og mývatni þá hverfur að nánast alveg og það tekur bara 2-3 ár að byggja sig upp aftur. Erfið veðurskilurði gera það verkum að manni líður eins og Mars, segir einn stjórnenda við prófanir hér á landi á búnaði fyrir leiðungur NASA til Mars. Við rætur Langjökul standa nú yfir prófanir á vegum bandarísku flug og geimvísindastofnunarinnar NASA á búnaði fyrir jeppa sem nota á í leiðangri til Mars árið 2020. Að verkefninu koma vísindamenn frá bandarískum háskólum og hópur nemenda úr HR hefur verið rannsóknarteyminu til aðstoðar. Hlutverki á HR hefur alveg verið að skoða svæðið fyrirfram og vera að vissa að sé einhver villur í gangi. Við einnig sendum dróna til þess að gera kort af svæðinu fyrirfram og leifa þeim þá að fá betri mynd af hvernig svæði lítir út í dag. Jeppin ekki sá sami og fer á Mars en tæknin svipuð. It's almost like your eyes. It can build up a three-dimensional map of the terrain in front of the rover. So when our software looks at it, it can not only see the images, but it can understand where the robot can drive and also what kind of terrain is in front of the robot. Vísindamenn hafa komið sér fyrir í tjaldi sem þau kalla jörðina. We're receiving data from the outside, which would be Mars, so from the rover, and from that we obtain high resolution images, which we have here, and we can alter these images to show us different colors, which would indicate like the diversity of the environment. Og verkfræðingar á öðrum stað vinna því að forrita hugbúnað jeppans jafnóðum eftir upplýsingum úr jarðtjaldinu. Sérstaklega vilja þau fylgjast með breytingum á eðlis- og efnafræðilegum eiginleikum jarðvegs þegar hann berst með vatni og vindum. Og staðsetningin einstaklega heppileg því hér eru farvegir í sandinum eftir vatn sem kemur undan jöklinum sem minnir mjög á farvegi á Mars. Og sandurinn basaltsandur, en það svipaður sandur og í jarðveginum á Mars. Hugbúnaðurinn þróaður af kanadísku tæknifyrirtæki og það vill svo til að eigandi þess bróðir forsetafrúarinnar Elísu Reid. No, it's been really great to be in Iceland. It's exciting and the harsh conditions make it feel like we're on Mars. And so it's part of the work we're trying to do. So you know, it's okay that it's really windy and it's cold. And it's also nice because when the sun does come out, we appreciate it that much more. Í dag eru 50 ár frá því að geimfarinn Apollo 11 var skotið á loft með eldflauginni Saturn 5 frá Kennedy geimstöðinni í Flórída í Bandaríkjunum.
Innan borðs voru þeir Neil Armstrong, Buzz Aldrin og Michael Collins. Fjórum dögum síðar varð Armstrong svo fyrsti maðurinn til að ganga á tunglinu. Í tilefni þessara tímamóta hefur verið blásið til 8 daga hátíðahalda í Kennedy-geimstöðinni. Í dag var hulunni svipt af geimbúningi Armstrongs á ný eftir að hann hafði verið viðgerð í 13 ár. Hildur Guðnadóttir var í dag tilnefnd til Emmy-verðlauna fyrir bestu tónlist í sjónvarpsmynd eða stuttri þáttaröð fyrir tónlist sína í Tjernobyl þáttunum. Alls fengu þættirnir 19 tilnefningar. Óhætt er að segja þættirnir Tjernobyl-slysið sem frumsýndir voru í vor hafi slegið rækilega í gegn. Í þáttunum er slysið í kjarnorkuverinu í Tjernobyl í Úkraínu rakið, rýnt í orsakir þess og greint frá tilraunum sovjeskra yfirvalda til að hylma yfir það. Hildur samdi tónlistina með fram tökum á þáttunum í kjarnorkuveri í Litáen. Hún notar alls konar hljóð úr kjarnorkuverinu sem leiðarstef fyrir tónlistina. Hildi var nýlega búið sæti í bandarísku kvikmynda akademíunni sem meðal annars kýs hverju hreppa Óskarsverlunin eftirsóttu. Þá er von á nýrri kvikmyndum Jókerinn þar sem hún semur tónlistina. Hún hefur áður samið tónlist fyrir myndir eins og Sicario, Day of the Soldat og Tom of Finland og var hún einn helsti samstarfsmaður Jóhanns Jóhannssonar áður en hann lést í byrjun síðasta árs. Alls eru veitt verlun í 120 flokkum á Emmy-verlunahátíðinni. Flesta tilnefningar fékk sjónvarpsþáttaröðin Game of Thrones eða 32 alls. Og þá að veðri. Það er áfram útlit fyrir austlæga átt og hlýjandi á landinu, en víða við austurströndina má búast við úrkomu, samfelldri súld eða rigningu, en skúralofti í öðrum landshlutum, síst þó við Breiðafjörð og Vestfjörðum. En Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur, hún segir veðurfréttir að loknum íþróttum og þar er það Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Yfirmaður knattspyrnumála hjá KSÍ segir að bæta þurfi þolþjálfun hér heima ef Ísland vill halda í sterkustu þjóðir heims í kvennafótboltanum. U21 árs landslið karla í handbolta vann fyrsta leikinn á heimsmeistaramótinu á Spáni í morgun. Og Hafnarfjarðarliðin FH og Haukar voru í pottinum þegar dregið var í fyrstu umferð EHF bikars karla í handbolta. Og þá voru það helstu fréttir kvöldsins. Lögmenn tveggja manna sem unnu mál gegn íslenska ríkinu fyrir mannréttindadómstól Evrópu í dag íhuga nú hvort farið verði fram á endurupptöku og bætur. Annar þeirra segir íslenska dómskerfið hafa farið hraklega út úr dómum dómstólsins undanfarið. Naumur meirihluti Evrópuþingsins samþykkti tilnefningu Ursulu von der Leyen í embætti forseta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins. Hún er fyrsta konan sem gegnir embættinu. Að nota móbergið í Helgafelli sem gestabók er út í hött, segir landvörður. Hátt í 100 nöfn og tákn voru hreinsuð úr berginu í dag með vírburstum. Við rætur Langjökuls er verið að undirbúa leiðangur NASA til Mars á næsta ári. Erfið skilir og einstakur jarðvegur gera Ísland ákjósanlegan stað. Hildur Guðnadóttir var í dag tilnefnd til Emmy-verðlauna fyrir bestu tónlist í sjónvarpsmynd eða stuttri þáttaröð fyrir tónlist sína í Tjernobyl þáttunum. Og þessum fréttatími lokið, fréttir eru næst í sjónvarp og útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is en við ætlum að segja þetta gott í bili. Verið sæl.